Nisenggipa sakantiko ia gitalgipa video-ona rimchaksoa. Angni bimung Daniel Antim A Sangma ong·a, aro video-ko ka·enggipa Enric M Sangma ong·a. Da·alo chinga na·simangna food vlogging-ko ra·baskaenga. Indake da·o chinga joljol Tura Bazar-o neng·gen, gital restaurant kuligipaona uan Golden Spoon ong·a. Golden Spoon-ra Turani fire brigade opposite ong·a. Indake uano chinga joljol da·o uchi na·simangna ua restaurant-rangni nama gunrangko ba decoration-rangko ba cha·ani toanirangko an·ching uno na·simangna mesokatgen. Da·o chinga joljol ian bajar ramako ong·na, sokna bapjaenjok. Da·o Ripengrang, da·o chinga sokaha ian kuli korona kena da·o ian Golden Spoon ong·a, da·o chinga joljol iano napanggen. Hai. So guys, we have reached here in the Golden Spoon. So now I'll be showing you the interior design of this restaurant. So come, let us see. Da·o anga ino cha·ani order ka·na gita asongenga. Ino da·o menu-rangko nianganiko dakgen. Waiting for the food. Iade mosambi juice, kimne iade watermelon juice. So guys, the food has arrived, what we have ordered. So after having all this, I will give you the review of this food. So this is vegetable fried rice, and this one is the chef special chicken. The menus are very affordable. You can have it. Yeah, it tastes good. Mosambi juice-ba toa, vegetable fried rice-ba toa, uni chef chicken special-ba toa. Ia gimikchanian affordable ong·a, dal·e dam rakja. Cha·ani gimikan toa, mamung cha·ani dongja. Chicken special chef-niba toa, dike minade fried rice vegetables-ba toa. Dikemina damrangba nama, na·song ibai cha·na man·gen, namnikode. Dikemina gimikan mo, gimik cha·anian affordable ong·a. Dikemina na·song ino photo ka·e rona gitarba iona man·gen, maina gimikan interior design gimikan an·senga. Da·alode ianon chinga ong·aiaha, dikemina gipin changjaha. Dikemina ia restaurant-kon Golden Spoon ine agana mo ian, Tura Fire Brigade-ni opposite ong·a. Dikemina na·simang gital video-rangko man·sona sika ong·ode, chingni gital vlogging-rangko man·sona sika ong·ode, na·simang channel-ko subscribe ka·e donbo, subscribe ka·gija ong·ode, na notification bell-ko sikdepbo. Angina angni personal video-rangko nikna sikode, angni personal channel-chi angni subscribe ka·na man·gen, uan description-o link on·atenga. Angni uno dance video-rangko na·song nikna man·gen. Na nisoenggipa sakantiko mitela.